cambias ahí aquí. Sí, mi tiempo. Ahora quiero venir. තනිපොට දීලා එයාගේ ඉනේ ගැට ගහන්න ඕන මගේ ගන්නයි මං ගැට ගහගන්න ඔක තනිපොටේ වන්න තංගුස්සේ තනිපොටේ වන්න බෑක් එක දෙන්න මහදේම නැලි නිකන් බලන්න පොඩ්ඩක් ඔයා නිකන් වැටුනම් බැහැලම දාන්න උඩ පේන්නේ නැහැ කකුලෙන් එහෙම පොඩ්ඩක් නිකන් මෙයා ඒ වගේ මට තව පොඩ්ඩක් බලන්න ඉතම හද තම කිවරණ සත්‍ය කොහොමද කියලා මෙයා ඉස්තර දරුණු නෑ වගේ දැන් ගොඩක්ම සර නෑ වගේ එහෙම ටිකක් බලන්න නිකන් කකුලෙන් පොඩ්ඩක් නිකන් ටච් කරලා පිමින ලයින් එකක් තියෙනවා නේද එහෙමත් බෑ වගේ නේද තව කට්ටියක් බහින්න පල්ලෙහාට මේ අයින්නේ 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 කට්ටියක් බහලා කකුල තියන්න මොහොමඩ ගෑනුවට කිටි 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 ගා වතුරට වැඩ නෑ නක් තව බාන ඉරෝ ඉරෝ
Bahin pulau ni. Anda? Kolur itu no. Bahin depan beri dah. Kolur itu no. Kolur itu no udah deh. Hey. Udah balang ini na. Balang ini na. Kolur itu ni nanti bokor ni main deh. Pampi apa? Eh? Pampi lagi mana? Dah pulang. Balik. Ah, balik. Cepat deh. Mau di kalah dah. Mau mati di kalah Apa yang buat dia kerja kerana? Nampulah, nak pulang. Ada apa kita ni pak? Ekdem mahu cuma liwatan ni. Ait pain mana tu? Belanja lagi, dah lagi lagi. Walau komar gembur ini walau tu. Ya perlu lagi. Ah, ah. Jangan lupa tarik lagi dengar. Adim. Jalur lagi ni tu bela tak tekan. Ah, kira sekejap ni ekah hitang ini beri. Jalur tu. Atau. Kita macam batu yang kokkat dalam ni condu adim tu dulu. Kuli itu orang berdarah beri. Apa tu? Hati kerja ni pulu angin ni ok. Hati kerja ni kalau orang orang bela nama ni. Kalau ni orang ni kocir beri. Kamu beri. Anda yang pati macam tu. Mak belte kau dah ada ni. Mak belte kau dah ada ni. Anak bokter dah ada kan?
Yeah.